Halo guys, ini tampilan dalamnya sambal ulek ya. Kita bisa lihat di Instagramnya juga di Smooth Kitchen. Nah seperti ini. Nanti kita akan cobain sama-sama. Dan ini satu ini ada sambal peda ya, kan pedo, iwak pedo. Nah, ini hasil ini ada ikannya dan ini juga ada sambalnya beda. Oke, ya kan? Nanti kita cobain sama-sama. Ini kayaknya mantap sekali ini. Oke. Nah, ini tampilan sambal ulek guys. Udah kepengen aku. Kita mau cobain. Halo guys. Ini ikan pedanya tak keluarkan, terus kita akan ambil sambelnya ya. Oke guys, aku mau nambah lagi ikan pedanya guys. Ikan pedo sambelnya sudah ada, mantap guys. Kebetulan ini olahannya manis rasanya. Favorit saya itu ikan pedo, terus dikasih sambal seperti ini, nasi putih berapa piring pun tuh juga akan habis lahap sampai. Boleh. Nah, kemudian aku mau nyobain sambal uleknya. Nah, ini ya, sambal uleknya guys. Dari tekstur apanya, ngambilnya nanti lembut. The Smooth Kitchen memang recommended sih setelah mencicipin ini. Bisa dicek Instagramnya juga. Karena kita mau cobain. Ini masakan simbok. Jadi kalau simbok masak ini kebetulan kan aku nggak ada sayur bening, ini sayur bening cocok juga ya bisa. Mantul guys, jadi memang dari tampilannya, dari warnanya itu udah menggugah selera, ditambah lagi rasanya mantul. Oke, kita cobain makanan dulu dengan sambal ulek dan sambal pedonya dari The Smooth Kitchen. Saya makan dulu teman-teman. Oke, jangan lupa nanti kalau mau beli tinggal klik link yang taruh di bawah ini ya. Oke, saya makan dulu teman-teman.